angom ningthau angom pareiton sana konungi phamnai bising amadi amai bising yauna sajibugi thanil numita pangthokpa kangla leikhul hutpagi laithau ngasi kanglei kanglagi men surungda pangthokrai laithau asiga mari lainana ultra sanglen sana konungna thadorakpa cherwala mana hai ngasi april 12 sajibugi thanil asida kangla leikhul hutpagi laithau thoram kanglei kanglagi men surungda pangthokrai laithau asi ibudok pakhang bana lairol nunglonda koina chaturaba matung kangla menda hanjilakpada taibang miyoi basing haikat laikat tamduna thoni jaba laithau laithau aduda jangbi laton ahum lolaga cheng haiduna khutphang naiba haichang hai manam naiba hairam taret lairam taret yauduna salai taret ki mapari mamom singna thoni jaki loinana men surungda asengba sana konyai lupa konyai ketuna lebak ning thau yai phanaba amadi yeknaba singdagi ngakthoknaba thoni ki haina serolisna makadari